Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la, nou get bann tit. Apre Nwel, plizier dimoun inn koumans pans lor zot rezolision pou lane 2023. Si sertin pe pans amelior bann relasion familial, tandi ki lezot pe pans konsantre plis lor plan profesionel. Dan sa zournal la, nou pou al gete kouma enn mama ki finn gagn COVID-19 inn donn nesans enn ti bebe dan lasware 25 desam. Enn akousman ki finn fer par sezaryenn inn deroule sou bann protokol saniter. Sa lane la finn marke par bann gro proze for pou devlopman pei. Bann Morisien inn koz lor bann proze ki finn amelior zot lavi. Ek lor plan internasional, sis dimoun inn mor ek de inn blese dan enn aksidan bis dan nor-wes Lespagn. Nou exakteman a enn semenn Nouvel An ek ki rezolision pou lane 2023? Nou finn al dan larezion Lest, akot nou finn zwenn bann dimoun ki finn dir nou zot rezolision pou lane 2023. Nouvel An li dan sis zour, me de nonbre Morisien finn deza pans seriezman ki zot pou fer. Sertin finn osi ena a ker bienet de zot prosin. Priorite se lafami, se bienet mo lafami avan, mo paran, mo misie, e apre sa se pou tout lemond an antie, kouma nou kone ena COVID, mo espere ki sa termine, fini e nou tou retourn kouma nou ti ete avan. Mo swe se ke 2023 li amenn plizier bann proze pou le bienet de sa bann zanfan ki al lekol se nou, a l'Aventure Technical School for Disabled, pou le bienet e pou le progre de sa bann zanfan la. E osi ki li kapav et epanwi dan lasosiete anmemtan. Mo bann rezolision se enn tipe al plis anver social work, ed bann dimoun ki vilnerab e sirtou an bezwin, parski de nos jours, kouma nou kone, lavi bien diferan par rapor kouma ti ete avan. Pou Yadov ki nou finn rankontre dan sant De Flacq, lane 2023 pe anons prometez lor plan profesionel. Lane 2023, pou mwa, se enn lane de boner parski mo rev pe vinn enn sikse kom enn avoka. Alor, sa faz de tranzision la, kan nou fini aprann la, nou al dan nou karyer profesionel, nou bizin konn amenn enn sanzman datitid dan enn fason pozitif. Pou bann lezot, 2023, li pou enn lane de proze, bann proze ki kapav fer an fami ou pou zot mem. 2020, 2021, ti enn moman ase difisil pou nou. E mo panse se enn leson osi nou bizin tire ladan. E 2023, e mo panse ki nou bizin koumans pran nou lekor ase kont, right? E mo konsey tou bann dimoun, nou diminie avek lalkol, sigaret, nou get nou lasante, pas maximum letan avek nou fami, bann bon moman. Akoz kan ou trouve ena boukou zenn ki koumans tom dan ladrog, nou sey gete kouma nou kapav akeyir zot e fer zot pa rant dan bann semin koumsa, e nou fer zot pas bann pli bon moman avek lafami. Nou anvi pran lafami, zanfan, madam, mama, frer, ser, vwayaz enn tipe e fer enpe devlopman plis dan lavi. Pou lemond antie, larezolision ki nou bizin pran, se ke nou bizin vreman et onet anver noumem, premierman. E deziem rezolision, se ke nou bizin evre, nou bizin fer tou pou ke pa selman Lil Moris, me lemond antie viv enn meyer moman, enn meyer lavi osi. E ke lape regn dan lemond. Nesans enn ti bebe, li sinonim boner ek lemosion. Enn mama ki ti pe soufer de la COVID-19 inn donn nesans enn ti bebe dan lasware 25 desam. Enn akousman par sezaryenn ki finn deroule sou bann protokol saniter. Ototal, 29 akousman inn fer dan lopital ENT, se touzour bann pasian ki ti gagn COVID-19. Finn 7 er aswar an sa 25 desam 2022 la. Lor premie letaz de lopital ENT, enn dizenn de bann swagnan konpoze de bann medsin zeneralis ek bann spesialis pe prepare pou enn akousman par sezaryenn. La pasiant, li pozitiv a la COVID-19, me li asinptomatik. Protokol medikal finn et swivi a la let pou asire a seki sa intervansion la li deroul dan bann meyer kondision. Se enn gro travay, la preparasion, parski nou pa bliye ki enn madam ki ansint, ki ena lebebe, e lamama ki nou bizin pran swin, e nou kone se de lavi, e nou bizin sur le qui-vive, nou bizin ki tou mars korek. Kouma si nou gagn zanfan an bonn sante e lamama osi se port bien. E sa zour la, enn zour de Nwel, se enn gran zour pou lamama, pou lafami. Lamama, li la. Pena okenn fami ki kapav vizit. Se nou ki form parti de so fami. Nou ena trwa madam ansint aktielman inn admet dan ENT. Depi yer, nou ena de, e azordi, sa madam ki va fer sezarienn, inn admet lematin, e la, pandan lazourne, inn prepare, e nou bizin al fer sezarienn rapidman. Apre enn bon trantenn de minit dan blok operatwar, lakousman finn termine, ti bebe la, li an bonn sante, parey kouma pou mama la. Bizin bien konpran ki tou pasian ki ena Covid, li a 70 % a risk pou li devlop bann konplikasion. E mem bebe la osi, li pli a risk. Nou fer enn sezarienn, li ena konesans, li tourn so bebe, li bien ge e tou, li pas tre bien. An sa zour de Nwel la, bann personel ospitalie zot ti osi o seve d'enn lot pasiant ansint. La, mo pe atann mem la, ti baba la vini, samem mo pe atann. Mo kapav fete avek mo fami. Ormi bann swin medikal, eski ena sa laspe lakonpagnman moral osi? Zot bien akonpagn nou, zot la toultan. Kouma enn ti douler, enn ti zafer la, zot la mem. Depi me 2021 ziska azordi, 29 ti bebe o total finn ne dan lopital ENT. Tou bann akousman finn et enn reisit. Sa lane la finn marke par bann gro proze for pou devlopman pei, sirtou pou ameliorasion lavi bann Morisien. Nou finn al a la rankont de plizier dimoun atraver pei, zot finn donn zot lopinion lor bann proze ki finn mark zot. Enn de bann mezir inportan ki finn pran an 2022, se alokasion 1000 roupi e ki finn peye apartir le 11 zilye a 350 000 salarie ki zot reveni brit mansiel pa depas 50 000 roupi. Enn gran zafer ki'nn arive an 2022, se ki tou le mwa nou pe gagn 1000 roupi e ki omwa desam la, nou gagn 2000 roupi konpansasion. E alafin zanvie, nou pou regagn 1000 roupi ankor, me sa ed mwa dan mo lavi familial, dan mo lavi toulezour. Mo remersie Premie Minis ki inn pans nou, pa dir seki li pe fer, tousala, li bon. Li bon seki li pe fer pou pei. Ant 35 000 e 40 000 Morisien vwayaz dan metro toulezour pou al travay, ant ot. Metro, li vinn pli vit ki loto, ek sirkilasion ki nou bloke defwa. Me la, ou kone ou target, ou pe vinn Port Louis, pa dan 20 minit, ou kapav plan, ou fer enn de trwa zafer lematin avan ou sorti. Metro li osi atir enn gran nonb etranze, kouma sa de touris ki swete ki met anplas enn proze parey dan zot pei. Je sors de l'île de la Réunion. Actuellement, on est en vacances. On profite du métro parce que c'est très intéressant. Et du coup, éventuellement, on aimerait bien avoir le métro à La Réunion. Ça serait très pratique, hein, pour les habitants. Je suis de Madagascar et franchement, c'est la première fois que je prends le métro, vu qu'il n'y en a pas chez moi. Ouais, et c'était incroyable. 2022 finn osi marke par bann gran proze infrastriktirel. Victoria Urban Terminal, se enn lot proze ki finn retenir latansion an 2022. An 2022, nou'nn resi fer enn progre ki nou'nn gagn enn plas ki, koumadir, nou pa pe gagn lapli, soley. Me premie fwa nou'nn gagn enn plas, koumadir, nou pa pe sarye marsandiz, koumadir, mwa enn madam tousel, mwa mo ti pe debark mo vann, anbark mo vann, mo travay dan sime 40 an, me aster mo pa bizin sarye. Sa nou'nn bien kontan. Wi, dan mo lavi, se enn gran progre. Souvan mo abitie vinn la, bann zanfan manze, nou fer nou shopping, fer nou asa tou. Mo trouv Urban Terminal enn plas tre modern, tre elegan, enn gran avansman pou nou pei. Ena boukou plas pou nou kapav manze. Mondial football ti osi enn de bann moman for dan programasion MBC sa lane la, finn difiz bann match an integralite. Enn de bann gran evennman ki ti ena sa lane la, World Cup, be nou gagn lokazion get sa lor MBC. Parey kouma tou Morisien, e nou bien satisfe avek leservis, avek bann match ki ti ena, ki MBC inn propoz nou. Nou bann Morisien, nou bien kontan ki tou bann match football inn pase lor MBC. E nou resi get sa final la an live, be, super net. Sa lane la pe donk termine avek bann bel realizasion e nouvo lane pe paret osi interesan avek plizier lezot gro proze. Lafors polisier touzour mobilize dan sa dernie semenn lane la. Plis ki 1400 kontravansion inn drese dernie 72 er ek 23 otomobilis inn teste pozitif a lalkol, tandi ki trwa lezot inn pozitif a ladrog. Bann kanpagn sansibilizasion inn organize an kolaborasion avek MFDC ek MBC. An sa dernie semenn de 2022 la, lafors polisier li fortman mobilize avek plis ki 10 000 ofisie lor terin. Diran sa dernie 72 er la, plis ki 10 000 kontrol routie finn efektie e plis ki 1400 kontravansion drese, parmi 235 pou exe vites. Lapolis inn kontrol 11 843 veikil atraver lepei. Finn ena 1428 kontravansion ki finn etabli. Dan sa bann nonb de kontravansion la, nou kont 23 otomobilis ki finn teste pozitif a lalkotest. Trwa zot finn teste pozitif a ladrog. San konte ki nou finn osi epingle 235 otomobilis pou exe de vites. Konsey ki nou pe donn a bann otomobilis, e se det pridan, doubleman pridan, e osi evit ankor enn fwa, si ou pe al fete, pa pran levolan apre kelke ver de bwason alkolize. Lapolis lans enn apel a lavizilans kont bann exe vites e bann lezot deli larout, e rapel ki zot pou intransizan kont bann dimoun ki pe fer ofans. Bann kanpagn sansibilizasion osi ena lie dan media an kolaborasion avek MBC ek MFDC. Kifer to fer sa? Bann zwazo migrater parkour plis ki 10 000 kilomet, parfwa plis, ek zot inn vinn kot nou pou pas lete ek zot eparpiye inpe partou lor nou lil. Enn bon parti inn swazir estwer Terre Rouge ki zere par National Parks and Conservation Service. Se pandan mare bas ki ler meyer pou observ arive bann zwazo migrater. Lindi gramatin, nou deza lor sit, bien deside pou pa rat sa bale la. Avek bann zimel ek bann long vi, nou koumans nou observasion silansiez. Bien vit, nou konpran ki lestwer Terre Rouge, enn de bann pli gran dan pei, se enn gard-manze. Ena enn feeding ground pou bann zwazo migrater, savedir lestwer kot larivier pe zwenn lamer, sa blackish water la, li kre enn ekosistem. E sa ekosistem la, sa mud flat inn kree la, nou ena boukou, a very rich source of food pou sa bann zwazo migrater la. Savedir kan sa bann zwazo la, zot vinn la, zot pe permet zot repoze e manze bien. 25 000 kilomet dan lezel, ale-retour, se seki bann zwazo migrater fer kan zot swazir pou pas lete dan Moris ant oktob ek mars. Sertin vinn osi lwin ki Lasiberi, fwiyan lefrwa ek mank soley. Kouma lanatir fer bien bann zafer, zot parir li adapte li natirelman. Enn zwazo migrater, li ena plizier kouler plimaz. Avan li pran vol, li pou sanz so plimaz pou li kapav permet li pou retourn dan so pei. Petet li pou al dan enn breeding plumage. Finn repertorye 14 espes zwazo parmi bann abitie kot nou. Apar lanouritir an abondans, estwer Terre Rouge reprezant osi enn sekirite pou sa bann zwazo la. Kan zot pe vinn isi, ena bann plizier plas zot fer bann eskal, bann pei Afrik, tousa, kot ena bann serpan. Savedir isi kan zot vinn la, pena li. Savedir nou plant, bann plant seki nou pe plante, seki pre avek the shore, li bann shrubs, savedir li kourt, alor bannla zot kone pena predater ladan, zot kone pena serpan, tousala. Se sa ki zot santi zot an sekirite. Savedir sa gran mud flat la, li enn gran laplenn, zot pe trouve ki pena nanye pe vinn touy zot, pe vinn ki zot lavi an danze, zot santi zot, vwala, safe isi. Lindi gramatin, mare bas ou pa, apa an abondans ou pa, soley ou pa, pa finn ena okenn anvole zwazo dan lesiel Terre Rouge apre 3 zer lobservasion. Zis de trwa ti zwazo ki finn swazir pou sorti depi zot kasiet an se Boxing Day. Sitiasion delo dan pei li preokipant, to ranplisaz pe afis li a enn to de 45,3% avek enn pliviometri an bes pandan lane, sirtou dan mwa out. Se enn sitiasion ki pa pou sanze de sito. Water Resources Unit pe swiv sa sitiasion la de pre ek li konsey piblik pa gaspiy delo. Sa lindi 26 desam la, rezervwar Mare aux Vacoas pe afis enn to de ranplisaz tre inkietan, swa 45,3%. A parey epok lane dernier, li ti ranpli 65,6%. Selwi de Bagatelle Dam ti ranpli a 32,7% de so kapasite. Lasitiasion li plizoumwin lamem pou lezot rezervwar di pei. Aktielman, le stokaz total nou apepre a 36%, me kan nou konpar li a parey epok lane dernier, li ti a 65%. Setadir nou pe gagn enn defisit kimile de apepre 30%. Lasitiasion li vreman tre preokipan. Midlands, zis pou ilistre, li fer enn defisit de apepre 32%. Sa, li pe reflet lasitiasion ki pe prevalwar enn tipe an zeneral, pa selman dan nou bann rezervwar, me anmemtan dan nou bann nap freatik e dan nou bann rivier. 2022, li ti enn lane defisiter an pliviometri. Sezon ses pa pe aranz lasitiasion. Sa tandans defisiter la pe persiste pandan lemwa de desam. Diran sa 12 mwa la, 7 mwa lapli finn defisiter. E dan sa 7 mwa ki lapli finn defisiter, ena 3 mwa kot lapli finn extrememan defisiter, si nou pran mwa dout, oktob e desam. Kot mem oktob, le defisit pliviometrik, li finn ekivalan a, ki preske enn rekor diran le 30 dernie zane. Afin pou bien zer nou bann resours an no, sirtou pandan sa peryod festiv la, nou bizin itiliz delo avek moderasion e evit tou gaspiyaz. Dan Moris, lete pe bat plin. Pou bann zour ki pe vini, pou ena zoli letan dan Moris, Rodrig, Agalega ek Sin Brandon. Lane 2022 pe fini, ek boukou dantre nou pou sirman prevwar bann sorti an plin er, ou lamer, ou bann barbekiu pou terminn lane an bote. Stasion meteorolozik de Vacoas pe prevwar enn bon letan lor lansam de lil dan bann zour a venir. Demain et après-demain, ce sera du beau temps. Et sauf à partir de jeudi 29, dan lapremidi, nou kapav gagn enn de lapli lor kote nordwes ek Plato Santral. E idem pou vandredi, ek enn de ti grin kote nordwes e Plato Santral. Me an zeneral, letan li pou bon. Lamer pou res pratikab dan Moris e le beau temps pou egalman o randevou a Agalega, Sin Brandon ek Rodrig. Rodrig osi, se plizoumwin du beau temps an zeneral, ki pe atann nou, omwin ziska 30. E kote lamer, par kont, li pou enn tipe move dan kote Rodrig, sirtou apartir zedi e vandredi. Donk, li pa pou pratikab sa de zour la, e azordi, la, li enn tipe move, me gradielman, pou ena enn ti ameliorasion. Touzour selon lameteo, pa pou ena bann lapli de sito. Lor plan internasional, sis dimoun inn mor ek de inn blese dan enn aksidan bis dan nordwes Lespagn. Bis la inn fer enn sit enn dizenn met dan enn larivier kan li ti lor enn pon. Anou get asterla nouvel letan, aswar ek demin matin, letan pou mi kouver avek inpe lapli dan rezion Plato Santral, lazourne letan pou zoli. Soley pe leve demin 5h30 ek li pe al dormi 18h51. Madam, misie, nou finn ariv lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv e a tre biento.